isiksuse teooria. Käesolevaga anname ülevaate Carl Rogersi isiksuse teooriast. Carl Rogers oli silmapaistev psühholoog ja üks humanistliku liikumise asutajaid. Koos Abraham Masloviga keskendus ta tervete inimeste kasvupotentsiaalile ja aitas suuresti kaasa arusaamisele arenemisele meie minast ja isiksusest. Nii Rogersi kui ka Maslovi teooriates keskendutakse individuaalsetele valikutele, ega leita, et bioloogia on deterministlik. Nad rõhutasid vaba tahet ja enesemääramisõigust koos igaühe sooviga saada parimaks inimeseks, kelleks nad võivad saada. Humanistlik psühholoogia rõhutas indiviidi aktiivset rolli oma sise- ja välismaailma kujundamisel. Rogers asendas neid vaateid edasi rõhutades, et inimene on aktiivne, loovkogemustega olend, kes elab olevikus ja vastab subjektiivselt olemasolevatele ettekujutustele, suhetele ja kohtumistele. Rogers lähtus oma isiksuse arengu teooriates humanistlikust psühholoogiast ja subjektiivse kogemuse teooriast. Ta uskus, et igaüks elab pidevas muutuvas kogemuste maailmas, mille keskmes ta on. Inimene reageerib muutustele nende fenomenaalsel väljal, mis hõlmab nii väliseid objekte ja inimesi, kui ka sisemisi mõtteid ja emotsioone. Rogers uskus, et igasugust käitumist motiveerivad eneseteostuskalduvused, mis ajendavad inimest saavutama oma kõrgemat taset. Keskkonna ja teistega suhtlemise tulemusel moodustab indiviid oma mina või enesekontseptsiooni struktuuri, ise endaga seotud mõistete ja väärtuste organiseeritud sujuva ja kontseptuaalse mustri. Kui inimesel on positiivne enesekäsitlus, tunnevad nad tavaliselt end hästi, nad tunnevad, kes nad on ja näevad maailma sageli turvalise ja positiivse kohana. Kui neil on negatiivne enesekäsitlus, võivad nad tunda end rahulolematuna selle üle, kes nad on. Inimesele ideaalne mina ei pruugi olla kooskõlas sellega, mis inimese elus ja kogemustes tegelikult toimub. Seega võib inimese ideaalse mina ja tegeliku kogemuse vahel olla erinevus, seda nimetatakse ebakõlaks. Kui inimese ideaalne mina ja tegelikud kogemused on püsivad või väga sarnased, nimetatakse seda seisundit kooskõlaks. Harva kui üldse eksisteerib täielik kooskõla. Kõigil inimestel on teatav ebakõla. Kooskõla areng sõltub tingimusteta positiivsest suhtumisest. Carl Rogers uskus, et inimene peab eneseteostuse saavutamiseks olema kooskõla seisundis. Rogersi sõnul tahame tunda, kogeda ja käituda viisil, mis on kooskõlas meie minapildiga ja peegeldab seda, milline me tahaksime olla, milline on meie ideaalne mina. Mida lähemal on üksteisele meie minapilt ja ideaalne mina, seda järjekindlamad või kooskõlalisemad me oleme. Ja seda kõrgem on meie eneseväärikustunne. Inimest valdab väidetavalt ebakõla, kui mõni tema kogemuste kogum on talle vastuvõetamatu ja kui ta oma minapildis on eitav või muunutatud. Carl Rogers nägi, et lapsel on kaks põhivajadust, teiste inimeste positiivne suhtumine ja eneseväärikus. See, kuidas me iseenesest mõtleme, meie eneseväärikustunne on fundamentaalse tähtsusega seoses nii psühholoogiliste tervise kui ka tõenäosusega, et suudame elus saavutada eesmärke ja ambitsioone ning eneseteostust. Eneseväärikust võib vaadelda kulgemisena väga kõrgest väga madalamale. Carl Rogersi jaoks seisavad inimesed, kellel on kõrge eneseväärikus, see tähendab, et neil on enesekindlust ja positiivseid tundeid, elus silmitsi väljakutsega, nõustavad kohati läbikukkumise ja õnnetu olemisega ning on inimestega suheldes avatud. Madala eneseväärikusega inimene võib vältida elus väljakutseid, mitte leppida sellega, et elu võib olla kohati valus ja õnnetu ning ta on teiste inimeste suhtes kaitsev ja valvas. Rogers uskus, et eneseväärikustunne on välja arenenud juba varases lapsepõlves ja tekkinud lapse vastastikusest suhetest ema ja isaga.
lapse kasvades mõjuvad vastastikused suhted teiste oluliste inimestega eneseväärikust. Rochas uskus, et teised peavad meisse positiivselt suhtuma. Me peame tundma, et meid hinnatakse, austatakse, koheldakse kiindumusega ja armastatakse. Positiivne suhtumine seisneb selles, kuidas teised inimesed meid sotsiaalse suhtluse käigus hindavad ja meie üle otsustavad. Rochas tegi vahet tingimusteta positiivse suhtumise ja tingimusliku positiivse suhtumise vahel. Kuidas saaksime ebakõlad lahendada? Pärast seda, kui klient on teadvustanud, et tema, mitte koolitaja, vastutab kogu oma tegevuse eest, peaks ta uurima kõiki problemaatilisi küsimusi, mis põhjustavad tema erinevusi tegeliku ja ideaalse mina vahel. Kõige palju tõotavam viis on eneseavastamise toetamine, millega kaasneb ülemineku koolitus juhisteta koolitusmeetodi kaudu. Eneseavastamine selles kontekstis, vaadates enda mõtteid, tundeid, käitumist ja motivatsiooni ning küsides, miks, see otsib juuri, kes me oleme ning vastuseid kõigile küsimustele, mis meil endi kohta on. Lõpuks kirjeldab Rochas rohkem soovituse kui kohustuse vormis näitajate abil tegelikult toimuvat psühholoogilist tervet inimest. Siin leiate viis kõige olulisemat näitajat. Avatus kogemustele. Kasvav avatus kogemustele, nad loobuvad kaitseseisundist ja neil pole vajadust alateadliku taju järele. Tajutav kaitse, mis hõlmab alateadlikult strateegiate lahendamist, et takistada muret tekitava stiimuli sattumist teadvusesse. Eksistentsiaalne elamine. Ühe eksistentsiaalsemaks muutuv elustiil, kus elatakse igal hetkel täielikult, ei muunuta seda hetke isiksuse või enesekäsitlusega sobivaks, vaid laseb isiksusel ja enesekontseptsioonil kogemustest väljuda. Selle tulemus on elevus, julgus, kohanemisvõime, tolerantsus, spontaansus ja jäikuse puudumine ning see annab aluse usaldusele. Avada oma vaim sellele, mis toimub praegu ja avastada selles protsessis mis tahes struktuur, mis sellel näib olevat. Organismiline usaldus. Suureneb organismiline usaldus. Usaldatakse oma otsustusvõimet ja võimet valida igaks hetkeks sobiv käitumine. Nad ei tugine olemasolevatele reeglitele ja sotsiaalsetele normidele, vaid usuvad, et kuna nad on kogemustele avatud, suudavad nad usaldada oma tunnet õiget ja valest. Kogemuslik vabadus. Valikuvabadus. Kuna neid ei häiri piirangud, mis mõjutavad ebakõlalist inimest, on nad võimelised sujuvamalt tegelema laiemaid valikuid. Nad usuvad, et nad mängivad rolli oma käitumise määramisel ja tunnevad end vastutavana oma käitumise eest. Luovus. Sellest järeldub, et nad tunnevad end vabamalt luumise jaoks. Samuti on nad loovamad viisil, millega nad oma olukorraga kohanevad. Tundmata vajadus sellele alluda. Täname teid vaatamast!